martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiai. Asi maroham dihami. Toddim toddi parbadiai ma na mangarajai ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami, jala asa takas huat tusihami hatam na badiai. Amen. Horas madihita sude. Huria nahi naholongan ni Tuhata. Turpuk jamita partangianga dihita ditikion. Ima na tersurat di buku Jakobus bidu 4. Mamuka sian ayat 6 sahatu ayat 10. Jakobus bidu 4 ayat 6 sahatu ayat 10. Tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Alai lam gumodang doa sini roha di lehon. Alani ido didok. Dialo debata akana gijang roha. Alai dilehod doa sini roha tu akana serep marroha. Atong oloi hamuma debata. Alo hamuma si bolisi. Dungi maporus ma ibana siak kamu. Pajonok kamu ma tu debata. Dungi pajonokon nama tuhamu. Payasamu matangamuna. Hamu aka pardosa. Jala pabotor hamu marohamuna. Hamu aka namar dua roha. Arsako kamu ma jeamuna. Mangangguhi jala tu matangis mahamu. Muba ma parekelomuna gabe partangison. Nang halalas ni roha gabe arsak ni roha. Paserepamu ma rohamuna maradopot Tuhani. Dungi patiboon nama hamu. Ima sahatna. Huria nahi naholongan ni Tuhata. Ninna barita. Heado di sukun wartawan. Si Benjamin Franklin. Presiden ni Amerika Serikat. Didok wartawani songonon. Buasa terberita guarmu. Jala bohado di baheko ubahen nabui ho gabe presiden. Alus ni si Benjamin Franklin didok. Dang maila au manukukalak na umalo sianaw. Molo adong na sohuatu si doho na sohuboto. Ikon songoni do hita jolma. Asa marhasil hita dingoluta. Ringgas sita manukun. Ringgas sita mangido petunjuk sia Tuhani. Asa diajari hita taringot tu si ulaota. Ala dang tarula hita agia aha molo so mardongaton Tuhani. Molo ringgas sita manukun doho pasahatongoluta tu Tuhani. Disido hilalaota padongan yonna dohot panogunoguonna dihita madalani ngoluta. Domutusido amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata na pinasaha ni turpuk jamita sadarion. Dipisang si Jakobus do diturpukon jolma si gijang roha.
ala lupa sigijang rohai na martiti dongoluna di portibion. Jala lupa ibana na sa guru di silehoko saido ngolu ni jolma. Lupa sigijang rohai na martiti do ngolu haboion dohot hagogoon di portibion. Lupa sigijang rohai na so adong kepastian di portibion. Manang dang adong kepastian taringot tu ngolu ni jolma. Ai tudos tu alogo na mangulus do na di portibion. Hatop salpu. Aladang adong nahot di portibion, ido ubahen dang boy jolma manutuhon parngoluon na di ari marsugot. Alani amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata marhite turpukon dipaingot aka na mangasahon pikiran na haboyon na dohot hagogoon na tugsoboy do jolma mangolu holan marsigatung tudirina. Atong aha manarikot si patupaota di pardalanan ni ngulut taon asa manoktok kita marsigatung holat tutuhani. Unang madabu tugijang ni roha jala mangolu mangasahon dirita sadiri. Hobar tu topi ni minggu namadok di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho. Na parjolo si patupaota ima mangoloi debata dohot mangalo sibolis. Sada ulaw na macay borak do mangalo sibolis. Ala say mau tao do sibolis mangelahita laho mangulaho dosa ganutiki. Ragam do cara dibuai sibolisi manai rohata. Mangela pikiratta asa mangulahon na sohobar tu lomo ni rohani debata. Boido marhite kesuksesan na tadapot. Boido marhite jabatan. Boido marhite huasotta. Marhite sinamot na tapeot. Dohot lan akana asing dipake sibolisi mangelahita asa madabu tu dosa. Alani holat tu debatado na bui pangasahonota mangalo subia ni sibolisi asa gabe halak namonak kita songon Tuhan Yesus naung makamonakon pangujunan ni sibolisi. Atong pasol hot madirim amang inang tapasol hot mangulut tabe tu debata sol hot holat tu debata taharinggasom mamat jahai dohot mangguru hok katana asa saya dong sinjata dihita laho mangalo huasoni sibolisi. Imana parjolo huria na hinaholongan ni Tuhata na padua homma si ulahonota asaboy hita saleleng dingolutta marsigatung holan tutuhani. Na paduahon pajonok diri tu debata. Hagogoon ni sibolis nang akana di portibion jok do manai tita madau siat debata. Dosa nata ulahod dingolutta mabahik kita holang siat debata. Jala ganup na madau siat debata pasti do mabahik galeha porsiaon na. Jala gabetal pema madabu tu ragam ni dosa. Alani ido ubahid dipaingot tita marhite-hite turpuk jami taon.
asa sai tapajonok dirita tu debata. Sai lohot mahita tu Jesus tu hattai bona ni hangoluatta asa unang gabe rahar hapor seau tai. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta manangaha pe kesibukata jala songod dia pe gudang ni ulaota sai unang malupa hita marparsaorat tu debata pajonok diri tu debata jala pasahat tongolutta tu debata asa margogo hita mangalo subiani si bolisi. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na patuluhom ma jala na perpudi. Ima marhamu baon ni roha. Diigil do siang gulutta asa tubuh di rohatta hamu baon ni roha. Diturpukon masai takas do dipaingot tita asa saluhut tita paya sotangan sian akka dosa jala pabotor roha asa unang mardua roha mangarsakon akka dosa marhite na mangangguhi jala tu matangis di adopan ni debata songon tadani hamu baon ni roha. Payas tangan sian aka ulaon haramunon. Sian aka ulaon na mangadop tu hisap-hisap ni daging jala na maralo tu lomo ni roha ni debata. Alai tapareahi ma habadiaon di sadok pardalanan ni ngolutta si ganupari. Songoni nang aka ulau tabe. Huria na hinaholongan ni Tuhatta bohado asa sonang ngulutta di pardalanan ni ngulutawan. Diigil jami taos siak kita ima asa margogo hita mangulahon na dinggan. Gabe paso-paso manang ngulutta tudongata. Songon halak Kriste kita balgado tanggung jawabta di ngolu ni huria dohot di ngolu ni bangsota. Asalam ture huriata dohot negarata songoni nang bangsota sude ulaun dohot rencanata ikom mamar panupak tu huria dohot tu aka ulaun na dinggan. Molo ganup pita mangalo hajahato di rohatta nunga abad tatabok dosa nabui songon ay magodang mabahin marmara ngulutta. Marhite na mangalo hajahato nido tapahot na dinggan naung adong di ngulutta di keluargata songoni nang dihuria dohot di bangsota. Ido unok ni ha Kristeno ni. Atong tapelehom mangulutta gabe pasu-pasu tuna humaliak kita. Dinata parhatopot pardonganion ni Tuhani dihita saliling di ngulutta atong taalusi ma suku-sukunon. Nunga songoni pardonganion na tuhita di pardalanan ni ngulutta dohot di ulaota ganupari ganuptiki. Ahado si bahenokku balos ni pabahenan nai mangula mahita di tanoon. Gabe pasu-pasu manang ngulutta manang didia pehita maringanan. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan Jahoba debata nami naung papatarhon hatam nabadiai tu tonga-tonga nami. Pasu-pasu matuhan hatami suan bagas di rohanami asa adong dihami bohal jala sinjata si pakeon nami
mangalo hagogoon, dohot subia ni sibolis, nasai manaiti rohanami, asa madau siako. Tiok magomos Tuhan haporsion nami, asa manoktok kami, marsigatung, jala pasol hoto diri, holan tuho sabing. Amin.